kuo aʻusia, ka ko e uike foʻou Mōnite 13 ʻo Sepitema ʻo e 2021. Ko e polokalama ʻi he senitā maʻa e kakai fefine mo e fale lālanga ke ne fakaivia e kakai fefine, kae ʻumaʻā ke hoko ia ko e fale hūfanga maʻa e ngaahi fāmili ʻi Masilamea ki he vāhenga Vavaʻu 15. Ko e ʻaho fakafiefia eni pea moʻoni e tala ʻoku taha ʻa Masilamea. Ko e pongipongi ni kuo meʻa heni ʻa e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, Faifekau ʻEiki Nōpele Fakatulolo mo Lady Fakatulolo. Meʻa heni ʻa e fakafofonga mei he maʻu tofiʻa ʻa e foha ko ia ʻo Lauaki, ʻa ia ko Watson Taufaʻao Lauaki. Pea ʻumaʻā foki ʻa hono talitali ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kae ʻumaʻā ʻa e ʻōfisa pule ngāue mei he Potungāue Moʻui, ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻoku nau toʻo fatongia mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva, ko e CEO ko ē ʻi heni, ʻumaʻā foki mei he Potungāue Tokangaʻi Kina ʻa e ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga, ʻa e Public Enterprise, pehē kiate kinautolu mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, houʻeiki fafine, koeʻuhi ko e tefito ʻo e ouau ʻoku fakaivia ai ʻa e houʻeiki fafine ʻi heʻenau ngaahi ngāue. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Lao mo e Fakamaauʻanga, ʻa ia ko ʻOnopō Samiu Kuita Vaipulu, pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ko e ngāue lahi mo maʻongoʻonga ko eni he fale fakaʻofoʻofa kuo lava ʻa hono langa. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi taimi ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea ʻi hono tuʻu taufa, ʻo ʻi ai pē ʻa e ngaahi ʻaho naʻe ʻuha lahi mo lōvai, pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi nāunau. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻe kei kātekina e kautaha langa, pea ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he ngāue lahi ʻoku ʻikai tōnoa e ngāue lelei kotoa pē, pea fakafou mei he tokoni ʻa e Puleʻanga Tonga mo e Pangikē ʻa Māmani ʻi he tafaʻaki ko ia ki he ngaahi fale nofoʻanga, Housing Sector Resilience Office, mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. Malava ai ke ikuna ʻa e ngaahi ngāue lelei mo lahi ʻi he ngaahi māhina kuo tau situʻa ki ai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ko e CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Lopeti Heimuli, pea mo e kātekina mo e tataki kuo fai koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ngāue ʻa e langa fonua ʻa e puleʻanga lolotonga ki he kakai ʻo e fonua, ki he ngaahi vahefonua takitaha. Fakahoko fatongia ko Moala Lahi, ʻi ai foki ʻa e vakai ki he kei tala ko ia ʻo e fonua ʻoku kei pukepuke ia mei he fatafata māfana, lolo ʻa Halaevalu. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e houngaʻia ʻa e ngaahi fāmili ko eni ʻoku moʻoni ai ʻa e tala ʻo e kuohili mo e hala ʻoku fai ai ʻa e laukau mo e hala fakaʻete, ʻa e hala malimali. Ko e fofonga ʻo e ʻaho, neongo ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi afo ʻa e ʻuhoʻuha pea mosimosi he ngaahi taimi ʻe niʻihi, ka ʻoku kei fungani mai ʻaki pē ʻa e malimali mo e loto māfana pea ko Vavaʻu lahi ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ʻa kinautolu mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e kōmiti ʻo e kakai fefine. Ko e kulupu foki ʻa e kakai fefine, ko kinautolu ia te nau hokohoko atu ʻa e ngāue ʻoku fakahoko ʻi he fale foʻou ni, ko e kulupu langa fakalakalaka kakai fefine hala malimali ʻo Masilamea. ʻA ia ʻoku sea ki ai ʻa Setaita Fusikata, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono tokoni ko ʻAnaise Moala, ko e sekelitali ko Lose Fangatua, pea ko e angi ko Kalesita ʻIkamanu. ʻI he tauhi paʻanga, ʻoku tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ngāue, ʻa ia ko Laumanu Lynch, pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e tokoni mo e poupou ʻoku fakahoko mei he siasi fakakolo, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Masilamea, ko Samuela Hautau. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tuʻu tafaʻaki ke fai ʻa hono tokonia ʻa e kakai fefine mo e anga ʻo ʻenau ngaahi fatongia ʻoku fakahoko. ʻI he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko mei he kulupu ʻo e kakai fefine, ʻa e mahuʻinga ko ia ke ʻi ai ʻa e fakaivia. Pea Pea hangē ko e tataki ʻoku fakahoko mei he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻUta Vavaʻu, ko e ʻOtu Motu Lalo, pea ʻoku fakaivia he meimei ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kulupu kakai fefine, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo hono ngaahi malaʻe ʻoku nau taukei ai. Viena Tauhelangi, mahino pē ʻa e vakai ko ia ki he fiefia ʻoku ʻi ai ʻa e kāinga mei Masilamea ʻoku nau hiki fonua atu, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē mei Masilamea, mei Vahefonua Vavaʻu, nau ngāueʻi mai ʻa e ngaahi kulupu kakai fefine, ʻoku ʻi ai honau ngaahi talēniti he fai meʻatokoni, ko e tuitui, ko e tauhi ʻapi, ko e lālanga, ko e kokaʻanga, ko e ngaahi ngāue lelei, ʻa ia ʻoku nau fakahoko ʻe he kōmiti ʻo e kakai fefine. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku nau kau atu ki ha ngaahi kolo, ki ha ngaahi sōsaieti, pe community ʻoku nau fiefia ke fai ai e tokoni mo fakahoko ai pē ʻa e ngaahi ngāue. Ka ʻi Masilamea, taha ʻa Masilamea ʻi he Vahefonua Vavaʻu, ʻoku lele ʻi matangi ai pē ʻi he anga ko ia ʻo e fakatalanoa kuo fai ki he sea ʻo e kulupu fakalakalaka kakai fefine Hala Malimali ʻo Masilamea, kia Setaita Fusikata, naʻe mahino ai ʻa e ngaahi ngāue kehekehe ʻoku nau lava e lālanga, lava lelei ke lālanga ʻa e ngaahi fala, ko e taʻo vala, ko e meʻa hinehina. Pea tautefito ki he taimi ko ia ʻoku longolongo kātoanga ai ʻo hangē ko e ngaahi ʻaho ni, ʻa e kuata ʻo Sepitema, pea ʻoku tuku mai leva ʻa e nima meʻa ʻa e fefine Tonga. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, pea mo e langa fonua ʻoku fakahoko ʻi he poupou ki he ngaahi kaveinga ngāue mei he Puleʻanga Tonga, pea ʻumaʻā ʻa e ngaahi potungāue ʻa e Puleʻanga, ʻoku fai ai ʻa e fetākinima ki he ngāue maʻa e kāinga ʻo e fatafata māfana. Pea ʻoku ʻi ai e talitali mavahe koeʻuhi ʻoku live stream ʻa e fakahohaʻa ko eni pea mo e ngāue ʻoku fakahoko mei Masilamea, Neiafu, Vavaʻu, ʻi he peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting, kae ʻumaʻā foki he Letiō Tonga ʻUluaki. Lava ke tau ʻinasi ai mo hotau ngaahi fāmili, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻoku aʻu atu ki he ʻotu muli na. Ngāue ko ē ʻoku fakahoko mei he kulupu langa fakalakalaka Hala Malimali ʻa e Masilamea, mahino pē foki ʻa e ngāue ʻo e mahuʻingaʻia, koeʻuhi ko e moʻui lelei, hangē ko eni ʻoku fai e poupou, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue MEIDECC, pea mo e Sekelitali Pule, mo e Sekelitali ki he Kapineti, ʻoku mahino ai ʻa e fetākinima, pea nau pasi ʻa e ngaahi polokalama ngāue. He ʻoku kau foki ʻa e tafaʻaki ko eni ki he meʻatokoni, ʻo tautefito ʻo ka tokateu ka hoko mai ʻa e Kōviti 19, pe ʻe ʻi ai ha taimi koeʻuhi ko e ngaahi fakatamaki fakaenatula, ʻa ia ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakatamaki ko e afā pe ko e peau kula, pea ʻoku fai leva ʻa e vakai ʻa e meʻatokoni ko ia ke ngaohi, ʻe fakaʻaongaʻi e meʻatokoni ʻoku maʻu ʻi he taimi ko ia, pea mo hono fakatolonga, pea fakapotopotoʻi ke maʻu ʻinasi ai e ngaahi fāmili, pea ʻoku mahino ai ʻi he ngaahi ngāue fakakōkāfi ko eni kinautolu eni houʻeiki fafine ʻi Hala Malimali. Nau fiefia ko kinautolu eni ʻoku ʻilonga pē ko e kau fefine nima ngāue, ko e kau fefine ngāue mateaki mo ongosia. Pea ʻoku fai ai e poupou tuʻu tafaʻaki maʻu pē ʻa kinautolu, Sione Talanoa Fifita, kae ʻInoke Finauvala, pea ʻumaʻā foki ʻa Tuʻamelie Faituʻa. ʻI he taimi tatau pē, ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku lava ke fai ai e ngāue tokoni, koeʻuhi ko e ngāue ʻi he ngaahi tukui kolo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fetākinima mo e ngaahi potungāue felālāveʻi mei he puleʻanga, pe ko e ngaahi kupu ʻikai fakapuleʻanga. Hangē ko ia ne u lave ki ai, ʻa e tafaʻaki ko eni ʻe ʻi ai ʻa e fakahoko fatongia ʻo e pongipongi ni, ʻe talanoa ko ia ki he ngaahi taʻovala, kinautolu ko eni houʻeiki fafine, mo e hoa e faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku fai ʻa e talatalaifale mahuʻinga, ʻa e fatongia fakafaʻē ʻa kinautolu ni ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili, teuteu ʻa e meʻa kotoa pē ke maau, ʻi ha taimi ʻoku fiemaʻu ai ke fai ha fononga, koeʻuhi ʻoku hoko ha fakatamaki, pea fai ai e lava atu ki falemahaki, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi nāunau ʻoku maau, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko ia, pe ko e fiemaʻu ke fai e tokoni ʻe he kau fefine ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi fiemaʻu ki he tuitui ʻo e vala, ʻi he vala ako ʻa e fānau, pe ko e vala, koeʻuhi ko e ngaahi kātoanga, ʻi he kātoanga ʻo Sepitema, mahino ʻaupito ʻoku lava pē ke hā mei honau ngaahi teunga, fakaʻaongaʻi honau talēniti, pea mo e ngaahi ʻofa ʻoku tafe mai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, neongo naʻe ʻuhoʻuha ʻaneafi pea ʻi angi pea mo hono matangi, ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e ʻaho ni ʻoku hā e huelo e laʻā kiʻi ʻafua ange, pea ʻi ai ʻa e taimi ʻoku mokomoko lelei pē ʻa e angi ʻa hono ʻea. Ko ia ʻi heʻene pehē ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē ki he Tonga hono kotoa ʻoku tau kau fakataha ki he ngaahi ngāue kotoa ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻAho fakafiefia eni, ko e kamata eni ʻo e ngaahi ouau, ko e ngāue lelei mo lahi kuo lava ʻi he fale lālanga mo e senitā, ko e fale hūfanga ʻi Masilamea, Neiafu, Vavaʻu. ʻOku ʻi ai pē pea mo e fale, ʻa ia ko e tokoni ia ʻa e puleʻanga ki he kāinga ko ia ʻo Taʻanea, ʻe tanupou ia ʻi he hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni ʻo ofi nai ki he taimi 4. ʻA ia ko e sea eni ʻo e kōmiti ʻo e kulupu fakalakalaka kakai fefine Hala Malimali ʻo Masilamea, ko Setaita Fusikata, ʻoku fiefia ke maʻu faingamālie ke fai ha fakatalanoa. Ko e ʻaho fakafiefia eni kia moutolu, fēfē hake he ʻaho ni, ʻoku ou vakai pē ʻoku mou fakaʻofoʻofa moutolu kulupu kakai fefine, pea ʻoku mou fofonga malimali pea taau pea mo e hala. Mālō Setaita. Fēpuke faingamālie ko eni. ʻOtua kolōlia mo fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene fakahoko ʻamanaki kuo fai pea mo e kulupu fakalakalaka ʻo e Hala Malimali ʻaho ko eni. Ko e ʻaho naʻa tau ʻiloa. Ko e fakafetaʻi, ko e fakahoko ʻamanaki ʻa Sihova ʻo aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ko eni. Pea ko e ʻaho fakafiefia eni ki he haʻa fafine ʻo e Hala Malimali. ʻI he ʻaho ko eni, laolao ʻa natula. Neongo naʻe soposopo ʻa natula ʻanepō na, ka ʻi he pongipongi ni, fakahoko ʻe Sātai, ʻomi pē ʻaho feʻunga mo homau vaivai. Fakafetaʻiʻanga homau laumālie mo e fiefia ʻemau moʻui he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fakahoko ʻamanaki kuo fai ʻe he Tamai Hēvani. Mālō ʻaupito. Ko ia, ʻe lava pē ke fai ha fakamatala ki he tuʻunga ko e ngaahi ngāue kuo mou fai he kuohili, koeʻuhi ko ʻene hoko atu hili ʻa e ʻaho ni te mou ngāueʻaki leva e fale ko eni ke hokohoko atu e ngaahi fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Ko e fiefia ka ko e fiefia toka ʻi homau loto kakai fefine ʻo e Hala Malimali. Koeʻuhi ko ʻemau aʻusia ʻa e meʻaʻofa kuo foaki ʻe he puleʻanga ʻa e fale ke fai ʻa e hūfanga ki ai ʻa e haʻa fafine. Ko ʻemau ngaahi ngāue naʻe fai pē ʻi he fanga kiʻi kulupu fakaikiiki pē ʻi he ngaahi loto fale. Pea ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e fanga kiʻi ʻēlia ko ia ke fai ʻa e fakahoko fatongia ʻi he lālanga, ʻi he kokaʻanga, ʻi he tuitui. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku mau fakafetaʻi, mau aʻusia ʻa e meʻaʻofa ko eni, ko e fale kuo tuku mai ke mau hūfanga mai ki ai ʻa e kau fefine ʻo e Hala Malimali, fai ai ʻa e pikipiki uma mo e vaevae manava ʻi he ngaahi talēniti kuo foaki mai ʻe he ʻEiki maʻa kimautolu, ke kumi ai ʻemau ngaahi moʻui ʻi he lālanga, ʻi he toulanganga, ʻi he tuitui, ʻi he kuki, te mau lava kotoa ia ʻi ʻi he kiʻi fale ko eni. Ko e fakafetaʻi ia homau loto ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Mālō, ʻe lava ke fai ha fakamatala ki he kau mēmipa, fēfē kau mēmipa, ko ha niʻihi ai ko ha kau uitou, pe ko ha niʻihi ʻoku ʻi ai ha kau finemui ai, ʻa ia ʻe hokohoko atu, ʻikai ke ngata pē taʻu ʻe nima ka hoko mai, kae hoko atu ki he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Ko e kau maʻu lakanga ʻo e kiʻi kulupu ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau uitou ai. Ko au ʻa e sea, pea tokoni sea, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono hoa, pea ko e tokoni ʻo e angi, ko e uitou. Pea ko ia ʻa e tokotaha te ne akoʻi kimautolu ke tuitui. Ko ʻene maʻuʻanga moʻui ia ko e tuitui. Pea ko ia ʻa e tokotaha ʻoku mau fiefia ke mau puke mai ke ne akoʻi kimautolu houʻeiki fafine ʻi he tuitui. Pea ʻi he kau mēmipa, tokolahi ʻa e kau uitou. Pea ko ʻemau maʻuʻanga moʻui pē eni, ʻa e lālanga, tuitui, kokaʻanga, pea mo e fai meʻatokoni. Ko ia pē. Ko ia, ʻi ai fakamālō ʻe Setaita Fusikata ʻi he fakamatala ko eni, ʻa ia ʻoku mahino pē ha ngaahi palani ki he kahaʻu, koeʻuhi ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e fale kakato hono nāunau, ʻi ai e loki ko ia ki he fai meʻatokoni, ʻoku ʻatā ki he ngaahi ngāue kotoa pē, ko e hā ha ngaahi palani leva ki he kahaʻu, mo ha hoko atu ke fai ha ngaahi kātoanga mo e ngaahi kulupu mei muli, kulupu mei Tonga ʻEiki, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke siofaki pē ki he māketi ʻi Vavaʻu ni, kae pehē foki ki Tonga ʻEiki pea mo muli na. Mālō ʻaupito. ʻIa, ko ʻemau ʻamanaki ia mo ʻemau fakaʻamu ki he kahaʻu. ʻOku mau ʻamanaki atu ki heʻemau ngaahi kātoanga. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku mau fakaʻamu ke mau ngāue ʻaonga ki homau ngaahi talēniti, ko e ʻuhinga ke kumi ʻemau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻiate kimautolu ʻoku nau ngāue ʻaonga ʻaki ʻenau kuki, maʻu ʻenau moʻui, pea ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu, ʻoku ʻaho ʻe taha ʻi he uike, ko ʻemau ʻaho ki he ako ki he kuki. Pea ʻaho ʻe taha, ko ʻemau ako ia ki he tuitui. Ko e lālanga ia pea mo e kokaʻanga ʻoku fai pē ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ko e ongo talēniti ko eni, ʻa e kuki pea mo e tuitui, ʻoku mau fakaʻamu, pea ko homau loto ia ke takitaha ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he uike kotoa pē, ke mau fai ʻa e ako ki he tuitui pea mo e kuki. Mālō. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi ke fakakakato pē ʻeta fepōtalanoaʻaki, kapau ʻoku ke fie fai ha pōpoaki ʻofa pe fakamālō, fakafofongaʻi ʻa e kulupu ki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke foaki atu kiate kimoutolu ke mou fakaʻaongaʻi. Mālō ʻaupito. Fie puke ai pē ʻa e faingamālie ʻo e houa ko eni ke fai ha fakamālō lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko eni kei fakahoko ʻamanaki kuo fai mai ki he kulupu ko eni. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakamālō lahi ai ki he Tama Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e Puleʻanga Tonga, ʻi he tali ʻa e fakatangi kuo fai maʻa e kakai fefine ʻoku mau lave ai. Pea ko e fakaʻamu ia te mau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e fale ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Setaita, mālō ʻemau faingamālie. Tuētuē he kuo taha Masilamea pea ko e fiefia ka ko e fiefia kuo meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻa ia ko e fakalāngilangi ia, ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, meʻa heni ʻa e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu mo hono hoa, pehē ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai pea mo hono hoa, ko e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, ʻa ia ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue MEIDECC, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Leipa mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Fakamaauʻanga, ʻOku ʻi ai e laveʻi kinautolu mei he kau ʻōfisa pule ngāue ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, Vikena Tupoutoʻa, pea mo e fakahoko fatongia ʻi he pangai ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa Maʻu Kakala. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e fakahoko fatongia ko eni meia Maʻu Kakala ʻi Tokelau, ko Sione ʻOtukolo ia. ʻOku ʻamanaki ai ke fakatūʻuta ʻa e haʻunga ki he meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻaho fakakoloa ko eni ʻoku tau aʻusia, pea fakahaaʻi ai ʻe he kāinga ʻa ʻenau fiefia mo e houngaʻia ʻi he ʻofa ʻaufuatō mei he puleʻanga, ʻi he fetākinima mo e Pangikē ʻa Māmani, fakafou ʻi he polokalama ngāue ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ke ʻinasi ai ʻa e ngaahi tukui kolo pea lave monū ai ʻa e kulupu kakai fefine ʻo Masilamea. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnapolo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga mamalu ni. Tapu mo e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, Lord Fakatulolo. Kae ʻumaʻā e ʻEiki Kōvana Vahefonua Haʻapai. Kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui. Kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti ʻo Tonga. Fakatapu atu pea mo e CEO Potungāue Moʻui, kae ʻumaʻā e kau CEO hono kotoa pē. Tapu pea mo e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau tefua ʻi he ʻapi ko Fakalaʻā ʻi Siamelie. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he ʻapaʻapa ʻo e hau, Lauaki, fakafofonga mai e Tāufaʻāhau, ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu mavahe mai e fakafofonga Vavaʻu 15, ʻo e ʻEiki Minisitā ʻo e Lao pea mo e Pilīsone, ʻOnapolo Samiu Kuita Vaipulu. Kae ʻumaʻā e kau fakafofonga Fale Alea, Vahefonua Vavaʻu. Tapu atu Vikena Tupoutoʻa, Moala Tuihele, mo haʻa matāpule. Talangata pē muʻa ʻiate au, pea tuku ke fai ki tuʻa atu. ʻOmi pē muʻa haku ngofua pea tuku ke ʻatā, ke fakakakato ʻa hoku fatongia ʻi he houa ko ē. Fakamolemole atu Vikena Tupoutoʻa, naʻa ʻoku fakatahamuhamu ʻa e tō fatongia maʻu he houa ko ē. Tuku pē muʻa ke nō atu ʻoku kiʻi pōpao tēkina, ʻio ʻa e kiʻi pōpao mei Pulotu ʻi Tuʻatatau. Kae na pangapanga mālie pē muʻa ke fakakakato fatongia he ʻaho ko eni. Siʻi Tonga monūʻia he ʻoku ʻOtua kia Sihova. Maʻu e koloa mahuʻinga, ko e lotu folofola. Mau hanga pē ki tuʻa. Mālō, mālō ʻofa homau fonua. Fakafetaʻi ʻoku toka he loto pea mo e laumālie ʻo Tāufaʻāhau. Kau mai e kāinga ʻo Māliepō he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIsa, ʻa Vavaʻu 15 mo hono fakafofonga, ʻŌfisa Kolo. Kau mai e tuʻunga finemātuʻa, nau tali ʻa e koloa he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie pē ʻa e Palēmia ʻo Tonga. Kei toka pē hono sikaina ʻo fakamalumalu ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻo ia ko e fatongia fakafua ʻi he fonua pea mo e puleʻanga. Fakamolemole pē, naʻa ku fakaʻofoʻofa e fakafotulā ʻoku fai, ka ko e fai pē ʻi he houngaʻia. Fai ange, fai ange. Pea lave tuʻunga finemātuʻa ni he tāpuaki pea mo e koloa ʻoku teu ke fai ʻa hono huufi. Mau pātai lātuʻu, mau haka he langi kuo tau. ʻE finangalo lelei mo e laumālie lelei ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kau mai e houʻeiki minisitā, ke fokotuʻu ʻa e fale hūfanga ko eni, ke hūfanga ki ai ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻa e ʻapi ko Fakalaʻa ʻi Siamelie. Vikena Tupoutoʻa, ko e fakafotulā ʻoku fai, kei tuʻu pē ʻa e lea fakatalutalu ʻo e kolo ʻeiki ni, ko siʻi pē kae hā. Pea ko ʻeku fotu ia, ʻoku siʻi pē ʻeku ngāue. ʻOku ʻikai ke lava ia ke ʻaʻau, he ʻoku masivesiva ʻeku kakano kato. Ka ʻoku ou fonu ʻi he houngaʻia mo e fiefia lahi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamolemole atu, ka kuo ʻi ai ha tō fatongia ʻoku ʻikai taau pe feʻunga pea mo e pangai ʻo e feituʻu na. Hūfanga atu he lotu, tau hūfanga atu he tala hotau fonua. Leveleva e fakahohaʻa ʻo tatau atu. Tapu mo e tau kakapa ʻoku ne ʻafio he kilukilua. Seuke ʻoku ne puke tuʻu. Tapu pea mo e laʻā ʻoku kei hoto ai ʻa Tonga. Tama ko Kingi Tupou Ono. ʻO e hau toka, ʻo e fatafata māfana, ʻo e hau malu ʻo Masilamea. Tapu ki he māhina ʻoku kei hulungia he langi tafitonga. Ko e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e Lolo ʻAlaevalu. Tapu ki he Palēmia Tonga, ko e muʻa vaka ʻo e puleʻanga ʻo Tonga. Ko e tapu ki he ongo ʻEiki Kōvana, ʻEiki Nōpele Fatulolo, kae ʻumaʻā ʻa Vili Manuapangai Hulaingano. Tapu ki he houʻeiki nōpele ʻEne ʻAfio, houʻeiki minisitā Kapineti, kau CEO Potungāue ʻa e Puleʻanga. Ko e tapu Tonga poto tehina. Tapu atu ki he faifekau mo e haʻa fakaʻolunga Tonga. Tala mo kāpui. Mau kakala. Tala au fakatu e kuapa. Pau tauʻolunga he ʻatu matala. He ʻaho ni kuo aso pea tava. Tuʻu tau hoa. Pea fakataua. Kaveinga e ʻaho ni, ko e hiki tuē ʻo mavava. He kuo tuʻu ʻa e fuʻu fale lālanga. ʻOku ʻi ai e tala hota fatongia mo hota fonua, ko e taha ʻa Masilamea. ʻAho ni kuo ua. Tuʻu fuʻu fale hūfanga. ʻE hūfanga ki ai ʻaho ʻo e tokatāmaki. Fakamālō atu fakaikiiki tama kuo fai. ʻEiki Palēmia Tonga. Houʻeiki nōpele, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Fiefia ai ʻa Tonga. Fiefia ai ʻa Masilamea kotoa. Fiefia ai ʻa Vavaʻu Lahi. Ko e naʻinaʻi naʻe fai ko ē ʻe Siosifa ko hono fanga taʻokete maʻu kakala. Ua. Ka mou foki he ala, ʻoua naʻa mou kē. Ka leva hano hūfie, kuo ke kē. Tālanga pē. ʻOua naʻa kē, pē manu. Tala manu atu. Ngāue lahi kuo fai. ʻO talitali lelei. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Leva e malanga. Tau tatau atu. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu mo e Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Fakatapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala Tupoutoʻa mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu mo e ʻEiki fakalangilangi ʻo e ʻaho, ka ko e Palēmia ʻo Tonga, Honourable Faifekau Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fakatapu atu mo e ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu, Lord Fakatulolo, kae ʻumaʻā hono fale ʻi he pongipongi ni. Fakatapu atu mo Māliepō, kae ʻumaʻā ho kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu pea mo e Kōvana Haʻapai, pea mo hono hoa ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā e fakatapu atu ki he Minisitā Fakamaauʻanga mo e Pilīsone, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ka ko e fakafofonga ia ki Fale Alea maʻa e vaʻahinga 15 ʻo Vavaʻu ni. Pea pehē foki ki he houʻeiki minisitā kotoa pē ʻo e Kapineti ʻoku mou meʻa ʻi heni ʻi he pongipongi ni. Tapu mo e Faifekau Samuela Hautau mo haʻa lotu. Fakatapu atu Maʻu Kakala Tokelau, pea mo Vikena Tupoutoʻa mo e Fale ʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he Sekelitali Pule, kae ʻumaʻā e Sekelitali ki he Kapineti, Edgar Koka, kae ʻumaʻā e kau pule ngāue, kau CEO kotoa pē ʻoku mou ʻi heni he pongipongi ni. Fakatapu atu mo e pule kautaha langa OPES ʻo Talau, ʻa ia naʻa nau fakahoko ʻa e ngāue ʻo e pongipongi ni. Fakatapu mavahe heni ki he sea ʻo e Kōmiti Houʻeiki Fafine ʻo Masilamea ni, mo e kau maʻu lakanga hono kotoa pē ʻo e Kōmiti Kakai Fefine. Pea pehē foki kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou kole muʻa ke u fakamalumalu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kakato kotoa pē ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ni ke u fakataulama atu ʻa e kiʻi polokalama ʻo e pongipongi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai ʻi he kiʻi polokalama, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi liliu siʻi mei ai, ʻa ia ʻe anga pehē ni. Ka hili pē eni, ʻe fakahoko ʻetau lotu kamata, pea ʻe fakahoko ia ʻe Samuela Hautau, ko e faifekau Uēsiliana pē ia, Siasi Uēsiliana pē ia ʻo Masilamea ni. Pea hoko atu pē ki ai ʻa e lea talitali, ʻe fakahoko ia ʻe Vavā Lapota, ko e ʻōfisa kolo ia ʻo Neiafu. Pea mei ai, ʻe fakaafeʻi ai pē ʻa e, ʻoku ʻi ai e liliu ai, ʻe fakahoko ʻa e puipuituʻa ʻa e poloseki ʻe he Talēkita Pule ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Lōpeti Heimuli. pea te tau toki hoko atu mei ai. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻi he houa ko eni ʻa e faifekau Samuela Hautau ke ne tataki ʻetau polokalama ʻaki ha lotu. Mālō. Polopola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ni. Hono 578 e himi, mou meʻa pē ʻi lalo. Kātaki pē kau hiva ʻo hivaʻi mai ʻa e veesi ʻuluaki pea mo e veesi 4. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki Mouhosite, laʻā hoku laumālie, meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ʻi he maʻunga nofo ai. ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa e Sikaina ē ʻai ke fonu ai ho fale. ʻA mau laka atu heni tupu ai pē kelesi. Toki haʻu e takamuʻa, mataʻia ʻa e ʻOtua. Saame ke fai ʻaki ʻa e lotu ʻo e ʻaho ni. 11 ʻa e ngaahi Saame. ʻOku ʻi ai ʻa e veesi ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi lea ko eni. Kuo u maʻu hūfanga ʻi he ʻEiki, fēfē haʻo lau ki heʻeku moʻui. Hola ki homou ngaahi moʻunga ʻa e fanga misi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻAfiona ko e hūfangaʻanga. ʻAfiona ko e moʻunga ʻo Tonga. ʻE ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku mālohi. Ko e ʻOtua ʻoku ivi lahi ʻi ha toe ʻotua. Ko e ʻOtua ia ʻoku mau kei piki atu ki ai. He ko e ʻOtua ʻoku moʻui, Ko e ʻOtua ʻoku moʻoni. Ko e tuʻu moʻunga ia ʻa moʻunga Saione, ʻa loto Selusalema, he ko e kolo naʻe vaivai fuʻu. Naʻe ʻi ai hono tui naʻe masiva pea naʻe siʻi ange, pea siʻi taha, pea valevale fau ʻi Haʻa Tuʻi. Ka naʻe ʻiloa ʻa loto Selusalema, pea mo Tuʻi Tēvita, he naʻe hoko ʻa e ʻAfiona ko e moʻunga ke hākeakiʻi ai ʻa e kāinga ko eni kae ʻumaʻā ʻa e tuʻi ko eni. Pea neongo ʻene masiva mo ʻene vaivai, ka naʻe hiki hake ʻe he ʻAfiona ʻo ʻiloa ʻa e tuʻi ko eni, pea mo e kolo tālā ʻa moʻunga Saione. Mau lau monū, lau tāpuaki ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. He ʻoku meʻa heni ʻa e Fakafelāngilangi ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e moʻunga ʻo Tonga, kau minisitā, ʻa e houʻeiki Fale Alea ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e kau fakafofonga Fale Alea ʻo e kakai, kau CEO mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e puleʻanga, felālāveʻi pea mo e ngāue kuo mau huufi ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki ai ʻi he fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻAfiona. He naʻe fai pē ʻa e fononga ʻa e fanga kiʻi misi ʻa e kāinga ʻo Maliepō ʻi he taʻeʻiloa. Ko e ʻaho ni, kuo ʻiloa ʻa e kāinga ni. He ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo e moʻunga ʻo Tonga ke hākeakiʻi hake ʻa e ngaahi fāmili masiva mo vaivai ʻo e kelekele ni. ʻAho ni kuo ʻiloa ʻa e kāinga ni. He ʻoku ʻi ai ʻa e fale hūfanga ke nau hola ki ai ʻa e fanga kiʻi fāmili ʻo e kelekele ni, ke hūfanga ki ai ʻa e ngaahi fāmili. Moʻui ai ʻa haʻa fafine ʻi he lālanga, pea ʻikai ngata ai ʻoku malu ai ʻa e ngaahi fāmili ʻoku masivesiva ange ʻi he taimi ka tō ai ʻa e faingataʻa fakaenatula. Mau lau koloa ʻi he ʻaho fakakoloa ni. He ʻoku kei monūʻia pē ʻa Tonga, he ko e ʻOtua koe ʻoku ke fai homau fakamonūʻia. Kōviti-19, ʻoku kei hao pē ʻa Tonga, pea ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki ai. Mau lotu ʻe ʻOtua, ke hifo muʻa ha Laumālie ʻo fakapulupulu ʻa e ʻEiki fakalāngilangi ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā e houʻeiki kuo nau meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni ke mau huufi ai ʻa e fale hūfanga ko eni, ke moʻui ai siʻi kāinga ʻo Maliepō. Pea ʻikai ngata ai, ke mau hūfanga kotoa pē ai, pea mau malu ai koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa. Mau lotu ʻe ʻOtua, ke tāpuaki mai muʻa ʻa e fale ni, ko e fale hūfanga moʻui. Ka ʻoku ʻikai ko e fale hūfanga mate, ke ne holoki ai ʻa e moʻui ʻa e ngaahi fāmili. Ka ko ha fale ke hākeakiʻi ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo e kelekele ʻo Maliepō. Mau lotu ʻe ʻOtua ke tāpuaki mai ʻa e fale ni, kae ʻumaʻā e ngaahi nāunau kotoa pē kuo fakaivia ʻaki he moʻunga ʻo Tonga, ke fai ai homau hākeakiʻi. Mau lotu pē ke tāpuekina pea ke fakamonūʻia mai ʻa e fale ni, tuku ke mau maʻu monūʻia ai, pea mo siʻi ngaahi fāmili ʻo e kelekele ʻo Maliepō. Mau lotu ke tāpuaki mai ʻa e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e kau houʻeiki kotoa pē, kau minisitā, kae ʻumaʻā e ongo kōvana, ongo vahefonua, Kau CEO kotoa pē, faitāpuekina mai mo kimautolu kotoa pē he fonua, fakamonūʻia kimautolu ʻi he ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Pea ʻoku mau tekaki kotoa pē ia ha fai hake ki he ʻōlita feilaulau ʻa Hoʻo ʻAfio, ke fai ai homau faitāpuekina. Mau lotu ʻo kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa kotoa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e mataele ʻo e kolope, ʻa ia ʻoku malofafa ai ʻa e foʻi piliote. Tapu ki he fāhina mo e mapa fisi, ʻoku ʻalaviki he tāloni ʻo e ʻotu Felenite. ʻO kei vilingia e tafuka ʻi ʻolunga, tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, mo e houʻeiki minisitā ʻa e puleʻanga, tapu mo e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, pehē foki ki he ʻEiki Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai. Fakatapu mo Māliepō, Vīkena ʻo Tupoutoʻa mo Maʻukakala. Fakatapu mo e tangataʻeiki faifekau mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu mo e Sekelitali Pule ʻo e Kapineti mo e kau ʻōfisa pule ngāue ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Fakatulou atu mo e ngaahi haʻa kotoa pē kuo lōnuku he hala malimali ʻi he ʻaho ni. Kae tuku ke u talangofua ki he fatongia ʻo e lea talitali kuo fakakoloa ʻaki kita. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taulama hao ʻa e hala fononga, pea lava ke meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia, Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, mo hono hoa ʻofaʻanga. ʻUmaʻā ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, mo e kau muimui folau mei Tonga ʻEiki ki he Lolo ʻa Halaevalu. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, ko hono mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga e ʻaho ni, he ko e ʻaho ʻo e tali ʻo e ʻofa. Tupuʻanga ʻo e puleʻanga ki he kau fefine nima meaʻa ʻo Masilavea. ʻIkai ko ia pē, ka ko e ʻofa ki he kāinga ʻo Māliepō, ke nau malu ai mei he mafi ʻo natula, ʻio, ʻe ala ʻi sia pea ala ʻi kolonga. Ko e ʻaho ni kuo oso pea tava ʻa e kātoanga ni. Fakafetaʻi ki he ʻoku taau pē ʻa Lei mo e Tofuaʻa. Tala pea ngali, he ko e mafi ʻoku fakatoʻomataʻu ʻi Felenite. Vikena ʻo Tupoutoʻa, ʻoku talitali loto māfana mo fiefia he ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu, Fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 15, Māliepō, Maʻukakala, mo e ngaahi fāmili ʻo Masilamea ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Minisitā Paʻanga, Minisitā Polisi, Minisitā Ako, Minisitā Moʻui, mo e Minisitā Ngoue mo e Toutai, kae pehē ki he Minisitā Fefakatauʻaki, Minisitā Fakalotofonua, mo e Kōvana Haʻapai mo hono hoa. Kau ʻōfisa pule ngāue, ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga kae ʻumaʻā ʻa e kau muimui folau kotoa pē mei Tonga ʻEiki ki Masilamea. Vikena ʻo Tupoutoʻa, fakafetaʻi kuo hoʻo afea ʻa Masilamea. Kuo liliu ʻa e hala malimali ʻa tēvolo ki he hala malimali ʻa ʻāngelo. Makatuʻunga ia he kei fatakau pē ʻa e heilala ʻi he vāhenga fili Vavaʻu 15. Vikena ʻo Tupoutoʻa, ʻoku ʻuhinga ʻa ʻeku fakahua, he ko Masilamea ni, ko e ngaahi hulihuli ʻa e ʻakau kuo tahi mo e ngaahi malalaʻi ʻakau lalahi, ke hoko ʻa e talanoa ʻo anga peheni. Ko e kāinga ʻo Māliepō ʻoku nau laukau falelava ʻaki ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Sioeli Nau kuo pekia. Ko e faifekau Sioeli Nau, naʻe fāʻeleʻi ia he 1825 ʻe he ongo mātuʻa ko Luʻisa Maʻu Kakalafoʻou mo Filipe ʻOnevela. Ko e tangata ni foki ko e mokopuna ia ʻo e matāpule maʻu tofiʻa ʻo Talafoʻou Tongatapu mo Masilamea Vavaʻu. Ko e tangataʻeiki ni mei Masilamea Vavaʻu, pea ne ʻi ai hono ngaahi taʻokete, ʻa ia ko Tēvita Kata Nau, Simione Nau, ʻAisea Nau. Ko ʻene fineʻeiki, ko e ʻofefine lahi taha ia ʻo Lauaki. Ko hono fakaiku totonu ko e ʻOnevela, pea naʻe liliu hono fakaiku ki he Nau. Hili e tafoki mo hono fāmili mei he lotu fakahīteni ki he lotu fakakalisitiane, ʻoku ʻuhinga ia ʻa e Nau ki he now ʻi he lea fakapilitānia. ʻA ia fakaʻuhinga ia ko e tafoki taimi ni e Nau ki he lotu fakakalisitiane, pea ʻe siʻaki ʻa e lotu fakahīteni. Naʻe ʻiloa foki ʻa Sione Nau ʻi he ngāue fakamisinale maʻa e lotu ʻi Metotisi. Naʻe fakanofo ia ki he lakanga faifekau, pea naʻe fakanofo fatongia ki he ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻo kau ai mo Fisi. Naʻa ne ngāue ʻi Vavaʻu ni mo Haʻapai ʻi he 1850. ʻA ia ko e taʻu eni naʻe folau hake ai ʻa Sioli Pulu ki Tonga ʻEiki mei Fisi ʻo kole kia Tupou ʻUluaki ke toe ʻoange ha kau misinale mo ha kau faiako ke tokoni ki he ngāue ʻi Fisi. Naʻe fili ʻa Sioli Nau he taʻu 1856 ke ne taki ʻo e kau misinale ki Fisi. Naʻa ne folau fakataha mo hono uaifi mo hono hoa mo e foha mo e kau misinale naʻa nau tataki ki he motu ko Pau ʻi Fisi. ʻA ia ko e kāinga eni ʻo e Tuʻi Pau ko Takopau. Naʻa na vakavakaua mo Sioli Pulu ʻi hono tufa ʻo e hala ʻo e lotu ʻi he ʻOtu Lau ʻo iku ai ke siʻi pekia ai hono uaifi ʻi he 1861. Mei he 1863 ki he 1873, naʻa ne ngāue ai mei he motu ko Kanitavu. Naʻe kole he kāinga ʻo Fisi ke toe kumi hano mali ke tokoni ki he fatongia ki he lotu. Naʻa ne mali ai mo e fefine Fisi ko ʻAkosita. ʻA ia ko e ʻofefine ia ʻo Tuʻi Kanitavu. ʻA ia ko e ʻeiki lahi ia ʻo e motu ko Kanitavu. Pea naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻe toko 10. Naʻe ngāue ai ʻa e toko fā ki he siasi, pea naʻe hoko ai ʻa e toko tolu ko e kau ngāue fakamisinale. Naʻe fakaʻapaʻapaʻi lahi foki ʻa e faifekau ni ʻi Fisi, naʻe aʻu ki he tuʻunga ko e faiako he akoʻanga fakavahe ʻa e Metotisi ʻi Navuloa. Naʻe foki mai ʻa Sioli Nau ki Tonga hili hono taimi ʻi Fisi, pea naʻa ne ngāue ki ʻEua ʻi he 1877 ki he 1878. 1878, naʻa ne ʻi Tuʻanikivale ai. 1879 ki he 1881, naʻe ʻi Angahā Niuafoʻou ai. 1882 ki he 1884, naʻa ne ʻi Haʻano ai. Naʻa ne ʻi Haʻapai ʻi he 1885 kimuʻa, pea ne hoko ko e faifekau fakaongo ki he sea ʻo e vāhenga. ʻI he taimi ʻo e mavaeua ʻo e lotu ʻi Tonga ni, ʻi he kongaloto ʻo e 1880 tupu, naʻe fili ai ʻa Sioli Nau ke ne kei tuʻu maʻu fakataha mo Sēmisi ʻIkani Molitoni ʻi he Siasi Uēsiliana. Pea naʻe iku ʻo tautea ia ke ne ngāue pōpula he taʻu ʻe nima ʻi Tongatapu pea mo Vavaʻu, ʻi he ʻuhinga ko e fakafepaki ki he tuʻi ʻi he Siasi Tonga. Naʻe fokotuʻu ai ʻe Peika mo Tupou ʻUluaki, hili ʻa e fakahē. Naʻe ui ki Niuafoʻou mei he 1891 ki he 1893. Pea ui ki Lifuka Haʻapai mei he 1894 ki he 1895. Naʻa ne pekia he ʻaho 18 ʻo Tīsema, 1895. Ko hono taʻu 70 ia. Ko hono hako mo hono fakamakapuna, naʻa nau tuʻu hoko atu ʻa e fatongia ʻi he lotu ʻo ngāue fakamisinale. Naʻe ʻiloa ʻa e faifekau Sioli Nau ʻi hono fakaului e tokolahi mei he lotu hīteni ki he lotu fakakalisitiane ʻo tatau pē ʻi Fisi pea mo Tonga. Hangē ko e lea Tonga ʻoku taka, ko e mapaki pē ʻa e fā ka ʻoku kei ʻalaha. ʻOku ou tui, ko e ngaahi tāpuaki kuo hifoaki ki he hulihuli ʻo Sēmisi Nau mo e kāinga ʻo Maliepō ʻi Vavaʻu ni he ngaahi ʻaho ni, ko e kakava ia ʻo e faifekau Sēmisi Nau ʻi heʻene tuʻu fakalikali ʻi hono malangaʻi ʻo e kosipeli. ʻAho ni ko e tāpuaki ia mei he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga mo e houʻeiki Kapineti ʻo e Puleʻanga Tonga, ko ʻemau tali ki he fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa. Talamonū atu ʻEiki Palēmia, houʻeiki Minisitā, ongo ʻEiki Kōvana, Sekelitali Pule ʻo e kau ʻōfisa pule ngāue, fakatauange ke fakatoukatea mo vaevaemelenga, koeʻuhi ko e katea ʻo Tonga. Tuʻa ʻofa atu. Mo e lea talitali, ko e ʻōfisa kolo ia ʻo Neiafu. ʻA ia ko Lopeti Heimuli eni, mo e fakamatala ngāue. Kole pē ke u fakamalumalu atu. Ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo tala mo kapui. ʻE Vakutea ka tā mo moku. Ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Tangataʻeiki Minisitā, ko e Minisitā Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. Kae ʻumaʻā foki e kōmiti pule ko ia ki he ngaahi project lalahi ʻa e puleʻanga, pea ʻoku ʻiloa ko e PCC. Fakahoko atu ia kiʻi fakamatala nounou, fakafekauʻaki pea mo e puipuituʻa ko ia e poloseki ko ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he pongipongi ni. ʻI he ngaahi taʻu kuo maliu atu ʻi he 2018 mo 19 naʻe ʻaʻahi ai he ngaahi saikolone fakatolopiki ʻe ua hotau potu tahi, ʻa ia ko e saikolone ko eni ko Kita pea mo Hāloti. ʻI he mavahe ko ia e saikolone mei hotau potu tahi naʻe uesia lahi e ngaahi fale ai ʻe 4000 tupu. Pea naʻe tuku mai leva e faingamālie pea mei he Minisitā ko ia ʻo e MEIDECC, Honourable Boisseté, ʻa e faingamālie maʻa e shelter ʻoku fakamalumalu ai e langa fale, ko e shelter cluster, ke fakahoko ha savea. Pea fakafetaʻi, naʻe ngāue fakataha ai ʻa e puleʻanga, fakataha mo hono hoa ngāue ʻo tali lelei ai ʻi he Pangikē ʻa Māmani ʻa e fakatangi ko eni ke fakahoko hano langa hake ʻa e ngaahi fale ko eni naʻe uesia pe naʻe maumau ʻaupito. Hili mei ai ko ē e polokalama, fale eni meimei 400, fale afā kuo ʻosi fakahoko hono langa mo huufi. Tautautefito pē ki he vahefonua Tongatapu mo ʻEua, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fale ai ʻe ua, ʻosi huufi heni ʻi Vavaʻu ni. ʻI he Hoko mai ko ē polokalama naʻe fakakaukau ai e Potungāue ke toe fakahoko mai muʻa ha kole ki he ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā ʻene Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, pea fakafetaʻi. Naʻe tali lelei he Palēmia kae ʻumaʻā ʻene Kapineti ke hoko atu e ngāue ki ha fale lālanga. Ko e ʻuhinga pē ke fakaivia siʻi ngāue ʻa ha fefine, tokonia siʻenau ngaahi talēniti, mo e meʻa tēpū foki, ke maʻu ha maʻuʻanga moʻui, tokoni e ngaahi fua fatongia ko ia ʻi he kolo, siasi, kae ʻumaʻā e puleʻanga. Ko ia naʻe ʻuluaki tali ai e fale 16 ʻi he ʻuluaki kulupu, pea ʻi he ʻaho ni, lahi ʻaupito e ngaahi fale kuo ʻosi, pea ko e kulupu hono ua, taʻemālie ai ʻa Masilamea ʻi he kole, pea mo e fakatangi ʻoku fakahoko mai mei he fakafofonga e Minisitā ko ia ki he Fakamaauʻanga kae ʻumaʻā e Pilīsone, Honourable Sami Vaipulu. Naʻe tali ai e fakatangi ko eni, pea fakamālō atu heni ki he kautaha ko eni ko e Opus Construction, ʻa Kasi Naupoto mei Talau, hono lava lelei ko ia fakahoko ʻa e ngāue ni. Hoi ko e ngaahi fakakaukau foʻou, ngaahi liliu foʻou naʻe fakahoko ʻi he puleʻanga, ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻuluaki, ko e ngāue ko eni ʻoku fakatefito pē ia ke fakaivia ʻa e fanga kautaha iiki. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi kautaha ʻe 65 ʻi Tongatapu, mo e kautaha ʻe fitu ʻi Vavaʻu ni, ʻoku nau kau he polokalama ko eni. ʻA ia ko e ngaahi fāmili ia ʻe ʻova he toko 1000 tupu, ʻoku nau kau mo maʻu e faingamālie ko eni, ʻi he fakahoko ko ia e polokalama ko eni. Pea ko hono ua eni, ke fakahoko ʻa e langa fale ko eni maʻa fafine, ke hoko ia ko ha senitā hūfangaʻanga ʻo e kolo, ʻo ka hoko mai ha ʻotamaki, pe ko e toe ʻahia mai he ngaahi fakatakimuʻa fakanatula ʻa hotau potutahi. Ko e fale ni, ʻoku mita ʻe 24, mei mita ʻe 10 hono fālahi pe ko e maokupu. Pea kuo ʻosi fakanaunau ki ai ʻa e sinoʻi fale, kae ʻumaʻā ʻa e loki, fakahoko ki ai e ngaahi mametokoni, ngaahi bathroom hūfanga he fakatapu, ki he tangata mo e houʻeiki fafine, pea ʻoku kakato kātoa ki ai hono tisaini mo hono langa, ke ne mātuʻuaki ʻa e ngaahi afā lalahi ko ia ʻoku fakahoko mai. ʻI ai e talamonū atu heni ki he sea, kae ʻumaʻā e kau mēmipa kotoa, Kōmiti Maʻa Fefine Masilamea, ʻi he ʻamanaki ko ē ke huufi hotau fale ʻi he ʻaho ni. ʻAonga ʻaupito e fale ko eni ki he toulalanga, ako tuitui, pō ako, lahilahi pē e mātuʻa ʻoku toe lahi mo e taimi ke sipeni ai heni he fale ni. ʻI ai e ngaahi polokalama fakalotu, lava lelei pē mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻi heni. Pea ko e kole ia, ka toe ʻi ai ha toe fou mai e puleʻanga ʻi heni, ʻoku tali lelei pē ke fakahoko ai e ngaahi fakataha lalahi e puleʻanga ʻi he kolo ko eni. ʻAofa tuku pē, ko e fakaʻamu ia mo e taumuʻa e puleʻanga. Ke tau ngāue fakataha, ngaahi community, ngaahi sector tāutaha, pea mo e puleʻanga, ke fakahoko e ngaahi langa ko eni ke tuʻuloa, mo tau hūfanga ki ai he taimi ʻoku tō mai e matangi ki hotau potutahi, ka meʻa tēpū ke fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ke liʻekina ha taha. Leveleva e malanga ʻo tau atu. Mālō. Fakamālō ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi ʻi he fakahoko atu ʻo e puipuituʻa ʻo e ngāue kuo tau ikuna. Te tau hoko atu ki he taimi ni ki he ouau ʻo e huufi, pea hangē pē naʻa mou meʻa ki ai, naʻe ʻosi fakahoko ai pē ʻe he faifekau ʻa e lotu fakatapui ʻo e fale hūfanga ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻoku fakaafeʻi atu ʻa e fakalāngilangi ʻi he pongipongi ni ke fakahoko ʻa hono fakaola ʻo e maka, hono fakaola ʻo e līpine, pea mo e foaki ʻo e kī. Kātaki ki he pule tufunga, pea mo e sea e kōmiti kakai fefine, kakai fefine ke mou tokoni ʻi he fatongia ni. Mālō. Taukei ia kuo tuku mai mei he MC ʻo e ʻaho ni, mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻa ia ʻoku nau tataki mo tokangaʻi kinaua ko Mandy Finau. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ne meʻa mai ʻamanaki ko e tafaʻaki ko ia Toʻohema, ʻoku ʻi ai ʻa e maka. Pea ʻoku ʻi ai pē foki pea mo hono fungani koloa fakatonga, ko e tatala ko eni. Ko e maka fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mo hono ngaahi fakalea, fakahā ia e ʻaho fakakoloa kuo aʻusia ʻe he kulupu langa fakalakalaka kakai fefine Hala Malimali, Maselamea Neiafu Vavaʻu. Fakakoloa lahi ʻa ia ko e taimi ni, ko Kalesita ʻIkamanu, hapai atu ko e ouau ko ia ʻoku ʻamanaki fakahoko, ko e kosi ʻo e lipine, ʻa ia ko e lanu kulokula, pea ʻoku hapai ʻaki ia ʻa e kie Tonga. Fakafetaʻi e fakakoloa mei he faafe fakalāngilangi ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnopō Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito mo e ngaahi koloa fakatonga. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki, fale fakaʻofoʻofa ko eni, lanu kilimi, fakatapa ʻaki e lanu maroon. Ko e ouau eni ko e kī ki hono fakaava ʻo e fale foʻou. Ngaahi fatongia kehekehe fakahoko he fale foʻou ko eni, ʻa ia ʻoku ʻoatu ia mo momoi hapai ʻaki e koloa fakatonga mei he tufunga ʻo Lui Leakona. Ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, muimui atu ki ai ʻa e Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue MEIDECC, ko e CEO, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā foki ʻa Taufaʻāhau Lauaki, mei he fale ʻo Lauaki, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa loto, ʻa ia ko hono taila, meimei ko e fōtunga eni, ngaahi fale lālanga, ngaahi fale fakaʻofoʻofa ko ia, maʻa e senitā maʻa e kakai fefine, ko e fakaivia eni e kakai fefine ʻi heʻenau ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku lava, ʻumaʻā foki ke hoko ia ʻi he ngaahi taimi ʻo e fakatamaki ko e fale hūfanga. ʻOku meʻa atu leva ki ai pea mo e toenga ʻo e houʻeiki fakaafe, hoa ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, hoa ʻo e ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he ʻaofi, ko e maama ko ia ke ne huluhulu ʻo ka ʻi ai ha taimi ʻo aʻu ki he taimi poʻuli, lava pē ʻa e ngaahi fatongia, pe ko e ako tuitui, pe ko e fakahoko ha ngaahi tuitui ʻi he fiemaʻu ʻa e kolo, pe ko e fiemaʻu ʻa e ngaahi fāmili, lava ke ngāueʻaki ʻi he kokaʻanga, ko e lālanga, ka ko e tauhi ko ia ke maʻa mo kei fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ʻoku tau ʻinasi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fiefia ʻaupito ke vakai ngāue lelei mo lahi, pea fiefia ai ʻa e kōmiti ʻa e kakai fefine. Sea ko Setaita Fusikata, ko e tokoni ko ʻAnaise Moala, ʻi he sekelitali ko Lose Fangatua, angi ko Kalesita ʻIkamanu, tauhi paʻanga ko Laumanu Lynch. Tokolahi ʻaupito pea mo hono kau mēmipa. ʻI ai ʻa kinautolu ʻa e kau uitou, ʻi ai ʻa kinautolu ʻa e siʻi ngaahi faʻē loto fale ʻo e fāmili, pea te nau fakaʻaongaʻi eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e vakai kiate kinautolu, nau kei maʻu ivi, mālohi, ke fai ʻa e ngaahi fatongia ko eni ʻi he fale foʻou, maʻa mo fakaʻofoʻofa, pea ʻaonga. Pea ko kinautolu pē ʻa e kulupu kakai fefine ko eni ʻo e Hala Malimali, nautolu pē ʻoku nau fakahoko ʻa e ngāue mei he ngaahi uike kuo situʻa ai, ʻoku nau nofoʻi ʻa e taimi naʻe fakahoko fatongia ai ʻa e Opus Construction, ʻa Angus Naupo. ʻE tuku ha koloa maʻa e kātoanga ni. Pea ʻe hoko atu ai pē ki ai ʻa e lea fakamālō, ʻe fakahoko atu ia ʻe he fakafofonga ʻo e vāhenga 15, Minisitā ki he Fakamaauʻanga mo e Pilīsone, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Pea ʻe fakahoko ai pē ʻa ʻetau lotu tuku ʻe he Faifekau Samuela Hautau. Kau fakaafeʻi muʻa ʻa e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ke kātaki pē muʻa kae fakahoko mo tō ha koloa maʻa e kātoanga ni. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻEiki ʻOtua Māfimafi, ʻo taʻengata. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuhu ʻofeina ʻo Tonga. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu ki he ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu ni, Lotu Fakatulolo, ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, mo e houʻeiki fonua. Tapu foki ʻa Māliepō, Tāufaʻāhau, pea mo e ʻapaʻapa ʻa e Hau. Tapu ki he ʻEiki Minisitā Lao, mo e Pilīsone, Sami Pulu, mo e houʻeiki Kapineti. Pea ki he kau fakafofonga Fale Alea hono kotoa. Tapu kia Maʻukakala ki Tokelau, mo haʻa matāpule, Vikena Tupoutoʻa. Tapu ki he Faifekau, Samuela Hautau mo haʻa lotu. Pea tapu ki he Sekelitali Pule ki he Kapineti, kae ʻumaʻā e CEO e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, mo kinautolu e kau pule ngāue, mo e kau ngāue ʻa e puleʻanga kotoa ʻoku mou ʻi heni he ʻaho ni. Tapu atu foki kia Siʻivāvā Lapota, ko e ʻōfisa kolo, vahenga Neiafu. Ko e tangata ni foki ko hoku ʻilamutu. Tuku kehe hono kāinga naʻa mo Tāufaʻāhau. Ka ko ʻene faʻē mei Makaunga he lotu. Pea ko e meʻa pē ʻoku ʻilonga ai ʻa Makaunga he lotu, ko e lotu. Fanongo ko eni he ʻaho ni ʻene tokanga ki he lotu ʻia Semisi Nau, ʻoku ou pehē pē, mālō ʻaupito Neiafu hoʻomou fili poto. Fili e ʻōfisa kolo, tokanga ki he lotu. Kapau te mou toe kiʻi fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai haʻane toe kiʻi afe ki tafaʻaki, mou fakaheka e vaka tukuange kehe kiate au mo Tāufaʻāhau, ke mau hanga ʻo toe lau fakalelei ki ai e Losalio ʻi Funga Fāite. ʻOku ou fakatapu eni ki he kau fefine ʻi fonua mo e tangata ʻi fonua ʻo e kolo ni. Ko e taha ʻa Masilamea. Ka ko e taha, ka ko ha taha. ʻOku ou kole ke u tala mo kāpui, kae aofaki ʻa e fakatapu ni, kae ʻatā ke u fai ha lea fiefia mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻOtua naʻa ne mate maʻa Tonga. Ko Masilamea ni foki, ko hono tala, ʻikai ke toe kehe ia mo e Funga Fāite, mo e tala meʻa foʻou. ʻE pehē ki hotau fatongia tukufakaholo, ʻo ka tō ha poʻuli e fonua, ʻoku ʻeiki lahi ʻa Lauaki ʻo tuʻutuʻuni ʻi he poʻuli kuo tō. ʻAho fiefia lahi eni, he ko e tala meʻa foʻou mei Pulotu ki maama, mo hono faʻahitaʻu, ko e faʻahitaʻu ʻo e langa fonua, ko e faʻahitaʻu ʻo e ngāue fakataha, pea ko e faʻahitaʻu ʻo e fiefia mo e ikuna. Ko e ikuna ʻo e ʻaho ni ko e taʻataʻa pē ʻo e Lami naʻe pekia maʻa kitautolu he funga kolosi. ʻOku tau maʻu kelesi ai mo maʻu ivi ke fai ʻaki ʻetau langa fonua, pea fakahoko ʻaki ʻa e kaveinga ngāue ki he lelei taha, ko hono langa e tapa kotoa ʻa Vavaʻu, ʻio ʻa Vavaʻu lahi, ko e siueli ʻo e Pasifiki. Ko e fale ni ʻe ʻaonga ki hono fakaʻaiʻai mo fakaivia e kāinga ʻo Lauaki, ke fakalakalaka ʻenau ʻilo mo e ngāueʻi honau ngaahi talēniti. Ke hoko ʻa e fale ni ko e fale ʻe fakatupu ai ha koloa mei he nima meʻa ʻa fafine. Pea ʻe hoko ia ke tokoni ki homou ngaahi fāmili takitaha ʻi he langa fonua, he langa ʻo Masilamea, langa ʻo Vavaʻu. Ko e senitā mo e fale lālanga ko eni, ʻe hoko pē ia ko e holo fakakolo. Pea ʻe hoko pē ia ko e fale hūfanga ki Masilamea kotoa. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā Lao mo e Pilīsone, Samiu Kuita Vaipulu. ʻOku kei manatu pē ki he ʻaho naʻa ta tanupou ai e fale ni. Naʻa ke kata pē, pea ke toe tō ho loʻimata. ʻI he ʻikai ke mahino pe ko e paʻanga mei fē ʻe fai ʻaki e ngāue. Ka naʻa ke falala pē ki he ʻOtua, naʻe tuku ai e Tupou ʻUluaki hotau fonua. Pea ko e ʻOtua pē te ne foaki maʻa hono kakai, neongo ko e ngāue naʻe fou he faingataʻa, pea fai mo hono ngaahi alea mo e fokotuʻutuʻu. Kāinga Masilamea, ka faingataʻa ha ngāue, pea ʻoku ou kumi leva ha matengataʻa, hūfanga he fakatapu, ke tuʻu ai. He ko e faifekau ni pea fai ai ʻene lotu. Pea mau loto lahi ai. ʻOku tau fiemaʻu ha tangata pehē ki he Fale Alea, Samiu Kuita Vaipulu, maʻa Vavaʻu 15. Kuo mau toʻa ke ʻilo e ngaahi vīsone ʻoku ʻikai ke totonu ke mau muimui ai. Pea mo e ngaahi vīsone, mo e ngaahi meʻa ke mau muimui ai. Masilamea mo Vavaʻu 15, ko e taimi eni ʻe ngaohi ke māsila e palani ngāue kotoa pē. He kau pea mo e ʻOtua, kuo teʻeki ai ke ʻulungia ʻa Sātai ʻi ha kakai ʻoku falala ki honau poto fakaʻatamai. Lau ia Kolinitō, tala ʻe Siu ʻomi ha ngaahi mana. Tala ʻe Kalisi ʻomi ha meʻa ngali poto. Ka mau malangaʻaki ʻa Sīsū naʻe kalusefai. ʻA Sīsū naʻe tali he ʻuluaki fā ʻi Pouono. Ko e tokāteline ʻo e kolosi ko e meʻa ngali vale ki he kakai ʻoku fakatau ki mala. Ka ko taua Masilamea, ko e ivi ʻo e ʻOtua moʻui. Tau kiʻi pasipasi ki ai. ʻOku ou fakamonūʻia atu ʻa e ngāue lahi kuo lava ʻo tau hūfia ai ʻa e fale ni, pea mo e hanganaki atu ki he kahaʻu, ki heʻetau kau fakataha hono langa hotau kolo ni, pea mo Samiu Kuita Vaipulu, fakalakalaka ai pē ki muʻa ʻi he tapa kotoa pē ʻi he moʻui, ʻi he fili ko ē ʻi Nōvema. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō. Kole atu ki he feituʻu na, naʻa ke lava muʻa ʻo foaki ange ʻa e kī ʻo e fale hūfanga maʻa e sea ʻo e kōmiti houʻeiki fafine ʻo Masilamea. Mālō. Ko ia ʻoku hapai mai ʻi he kolo faka-Tonga, ko e kī ki he fale foʻou ko eni, sea ko Setaita Fusikata, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e fakalata ko ia ke ʻi ai ʻa e fale foʻou mo e ko e foaki ʻo e kī, fakahoko eni mei he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Setaita Fusikata. Ko e ʻamanaki ki he polokalama, ko e lea fakamālō, ko e ʻEiki Minisitā Fakamaauʻanga, Fakafofonga ʻo e Kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga, Vavaʻu 15. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki heʻena ʻAfifio ʻoku na lolotonga ʻafio ʻi Vavaʻu Lahi, ʻi lolotonga ni, tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu foki ʻa ʻUlukālala mo e houʻeiki ʻo Vavaʻu. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia mo e kau houʻeiki minisitā hono kotoa. Fakatapu atu foki ki he ongo ʻEiki Kōvana, Nōpele Fakatulolo, kae ʻumaʻā Viliami Manuopangai Hingano, Haʻapai. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he niʻihi kotoa pē ʻoku fakatapua, ka u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻoatu mei he potu ni. Tau kiʻi fakatapu fakavavaʻu pē ke tau nounou. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko e fatongia ni. ʻUluaki ʻa e fakamālō, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tolo mo feʻunu ʻetau moʻui vaivai ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni. Ua e fakamālō, fakamālō kia Lauaki. Pea mo Taufaʻāhau ʻi hono ʻomai ʻo e kelekele ko eni ke langa e fale ni. Tolu ʻo e fakamālō, fakamālō foki he ʻEiki Palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea pehē foki ki he ʻEiki Minisitā Paʻanga, Tēvita Lavemaau, ʻi hono fakafaingamālieʻi ʻa e sēniti kae lava ai e ngāue ko eni. Fakamālō foki kia Angus Naupoto mo e kautaha langa ʻi hono langa ʻo e fale ni. Ko e Falaite foki ne hūfia ai koā Falaleu, naʻe fakanofo ai au he Palēmia, ʻEiki Palēmia, ko e faifekau. Naʻe sai pē fakanofo ia ʻa e Palēmia, ka ko e makiʻi ko ē ʻa e finemātuʻa ko ē tafaʻaki, ko e meʻa. Ko e talaange, ʻoua te mou kata, he koeʻuhi mou manatuʻi naʻe ʻetau motuʻa ko Siupeli naʻe polisi taka. Pea ko e faifekau ko ē ʻoku fakanofo ʻe he ʻEiki Palēmia kiate au ko e faifekau taka pē. ʻEiki Palēmia, ko e ʻaho ni ʻoku tau hūfia ai ʻa e fale ni, ka u manatu foki ʻetau tanupou. Ko e fakataha ko ē ʻa e kōmiti naʻe lave ki ai e CEO ʻo e MOI. Pea u kole atu ke tanupou ai leva Masilamea. Tali mai he kōmiti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. Ka naʻa ku vili pē, tanupou pē ia, ko e paʻanga ē ko e meʻa fakamuimui taha ia. Pea tali ia ʻe he Palēmia. Pea ʻosi pē ko ē tanupou, kae sai pē foki ko e kautaha langa, kautaha langa Vavaʻu pē mo ia. Ko u talaange kia Angus, fai mo ke tokonaki koe, pehē mai ia, kae fēfē ʻeta totongi? ʻAi pē ko ē ʻe maʻu pē ia. Kamata leva hono tokonaki mai ʻa e fale ni. Pea ʻoku moʻoni pē ʻaho ko ia ko ē naʻa tau fakakata ʻaki he ʻaho tanupou, ʻEiki Palēmia. ʻA e kiʻi fakakata ʻaki ko ē timi ʻa Holonga. Ko e ʻoho ko ē hono feinga e fale ni, ko e timi ia ʻa Holonga. Pea ʻoku ou, ʻi he pongipongi ni ʻoku ou fakafofongaʻi atu heni ʻa e tuʻunga finemātuʻa mo e kau fafine ʻo e kolo ko Masilamea. Ko e Tūsite, tā ange hoku kaungā tangata ko Smith Taufuʻu. Ke u lele mai ʻoku fakataha ʻa e kau fafine ʻi Masilamea ni. Pea u lele atu ia ke fakataha. Pea ʻoku vahe mai ko e meʻa ko e ʻoku faingataʻa ke tau fakataha he koeʻuhi ʻuluaki ʻoku ʻikai ko ha finemotuʻa au. Pea ko e ua, ko ʻeku haʻu ʻaku ia mei motu. Talamai finemātuʻa, ko e kau pule ko ē kolo ni, motu ʻataʻatā. Pea ʻoku ou manatu pē foki he pehē ko e fale ni, ko e maʻu he penipeni. ʻOsi pē ko ia, nau toe talamai nautolu ke kumi mai haʻanau sitou ke tuku he fale. Ko e te u toe fakakaukau ia ha siaina ke u fakamoʻua ai. Ke ʻai ʻaki ha sitou pea ko eni ne ʻosi tuku mai e sitou. Ko e toe pē tangikē vai kuo ʻosi tangikē ngaahi he tuʻuʻanga, kae toki kole ia ki he minisitā mei Teki. ʻA e tangikē ko ē ʻo e fale. He naʻe kole ʻanepō ki he minisitā fakalotofonua. ʻOku toko ua ko ē mei Niua. Ko e fiemaʻu kiʻi tēpile mo e sea. Tali mai e minisitā. Ko e hā fakamatala, ko e patu lōloa fakamatala. Fai mo ke tala mai ko e ʻio mo e ʻikai. Pehē mai e minisitā. Pē ʻio. ʻIo ko ē ka u ʻalu ʻo fakamoʻua ʻe ʻomai ia. He koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ʻiloa ʻaki e motuʻa ʻeku tamai ko Tuʻihalamaka. Ko e ʻai pē ia ka toki tātā. Ka ʻoku pehē pē ʻaho ni kuo tau fiefia kotoa pē he ʻaho ni ʻetau mātā e ola ʻo e ngāue ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ʻEiki Palēmia. Ko e fale ni, mahino foki ko e fale hūfanga, fale lālanga. Ke toho feʻunu pē, ʻoua toe toho holo ha niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Naʻa faifai pea tau iku hopo he meʻa. Kae fakafetaʻi ʻetau monū pea ʻoku tau tui ʻe ʻaonga eni ke poako ai e hako tupu e fonua, koeʻuhi ke maʻu ha kahaʻu lelei ki he ngaahi fāmili, siasi mo e fonua. Pea lava ai mo e ngaahi fatongia ʻo fafine. Ko ʻeku tau mai ko ē ʻEiki Palēmia he Tūsite. Tau ange ongo fafine ʻe ua. Pea ʻoku ou sio mai ʻoku toʻotoʻo ange taʻovala. ʻOku ou pehē, ʻoiauē, ʻe maʻu hoku taʻovala. Lolotonga fiemaʻu. Pea ko ʻena tau pē mau talanoa ki he hū fale. Pea ʻoku ou ʻilo foki ʻe tala mai ʻa e mahuʻinga taʻovala, ʻoku ou pehē atu, mālō ʻaupito e maʻu taʻovala. Tala mai ʻe ongo ua, ko e ʻai ke fakatau. Ko na. ʻAi pē meʻa ke fakatau totongi ha konga, kae toki tātā ha konga. Pea lava ʻemau fakatau, ʻosi, pea kuo tau aʻusia e ʻaho ko eni, tau fiefia kotoa pē, kuo lava e fatongia. Pea ko ʻene meʻa mai pē ko ē ʻetau faʻa ʻanenai. Ko ʻeku ke manatuʻi hoʻomo palōmesi mai mo Lauake ʻapi ko Kāmeli. Pehē mai ʻetau faʻa, ʻio, ʻoku ou manatuʻi pē. Ko pē, kātaki pē ʻai taʻetotongi kae feingaʻi mai mo ha kiʻi ʻapi ʻo Kāmeli. Kae ʻai e leo hano fale. Ka ʻoku mālō pē ʻetau aʻusia e ʻaho ni, tau fiefia kotoa pē he meʻa ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau, hono fai ʻetau lotu. Pea fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, tau aʻusia e ʻaho ni, tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke tau fakaʻosi ʻa e kātoanga ʻeiki ʻo e pongipongi ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai pē lea ʻoku taka he fonua. Kai pē ʻa e manu vaivai ʻi he fāngota ʻa e Lulutai. ʻAho ia mo hono mahuʻinga, hono hākeakiʻi ai ʻa e kāinga masiva ko eni. Mau lotu pē ʻOtua ke tāpuaki mai ʻa e ngāue kuo mau peia. Momoi pē ia ki he ʻEsi Feilaulau ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻa e ʻEiki Fakalangilangi, ʻa e Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e ongo ʻEiki Kōvana ʻo e ongo vahefonua, kau minisitā, kae ʻumaʻā e kau houʻeiki kotoa pē ʻo e Fale Alea, kau CEO ʻo e ngaahi potungāue, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku haʻanautolu ʻa e felālāveʻi ʻa hono fakaivia ʻa e fanga kiʻi misi ʻo e kelekele ko eni, ke hoko ai ko ha fanga ʻīkale kuo kapatā, ke ʻiloa ai ʻa Masilamea. Mau lotu pē ke fai tāpuekina mai. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kimautolu kotoa pē ia, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e paasi fakafonua ia ʻo fakaʻapaʻapa ki he Hau ʻo e fonua pea mo e kakato ʻo e ouau ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e langa ʻo e fale lālanga senitā maʻa e kakai fefine mo e fale hūfanga maʻa e kulupu langa fakalakalaka kakai fefine Hala Malimali Masilamea Neiafu Vavaʻu. Naʻe meʻa tonu ai ʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā foki ʻa e Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, ko Watson Taufaʻāhau Lauaki, koeʻuhi ko e fakafofonga ʻo e maʻu tofiʻa, pea ʻumaʻā foki ʻa e kau ʻōfisa pule ngāue mo e kau fakafofonga mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange naʻa tau ʻinasi fakataha ʻi he fakahoko fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi hono fakamafola angatonu atu ʻi he Letiō Tonga, pea ʻumaʻā foki ʻi he live stream peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting. ʻOfa nai ki he taimi 3:30 ʻo e hoʻatā ʻo e ʻaho ni, ʻe toe hoko atu e fai fakahoko fatongia mei he Vahefonua Vavaʻu, mei he ouau ko ia ʻo e tanupou ʻo e senitā maʻa e kakai fefine maʻa e kāinga ʻo Taʻanea Vavaʻu. Ko ia ko e toenga ʻo e ngaahi polokalama mei he Vahefonua Vavaʻu, ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he efiafi ʻapongipongi holo maama moʻonia, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e vakai ia ki he polokalama ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga mo e Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e houngaʻia ʻi he Tonga kotoa pē, lau ke tau ʻinasi fakataha ʻi he fakahoko fatongia ni. Maʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he Letiō mo e Televīsone Tonga, ko Siosaia Maʻufaʻapea Lolohea, Sydney Lātū, Avondale Fahamokioa, Liami Poʻuli, ko Tefilani ʻOfa, Kilisitā Vainikolo, kae pehē kia Filomena Hansen, ko au ʻUluakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.